Levu sara tale ga vei kemuni na wekada na kena sa tekivu qaravi tiko na itavi, vakacagau sara tiko ena dua tale na kena siga, siga Vakaraubuka nikua, dau kaya tu na kena dau, thank God it's Friday, e. Vakanuinui vinaka levu vei kemuni na dau nanamaki ena teveli ni veiqaravi ena Viti FM mai ciqomi rawa tiko kina na serekali ena mataka vinaka nikua. Moce mada Joeli Naliva ena kena ciqomi rawa tiko mai vei S Dakuna. Sevi koso na senikau, na senico e sa mira, ni nodra veitatadra kece e mai musuki kina. Sobo ko mate ki domomu na isulu qori mo vakaliliga, moce re vakahila ina boy Joeli Naliva. Era kurabui tu na veiwekani ena nomu mai leqa, ni vakavutu yalo na nomu rai rui lekaleka. Tini botoi levu tu na veika baleti iko, na veitatadra sa seva, wainimata ni rarawa me talaucaki e vukumu e sa qeqera. Liga ni veisusu na vanua ko vasuta, wainisucu e drodrova. Ki na vatu levu na momo na Tui Nadi, i Sikaturu me roqota. Ena koro ko Yavusania, au sa cavuta mo ni vosota. Ko i tini ni luvei Josevata Lewavari kei Bilo Elenoa. Isa i Joeli, meu vosoti niu vakatilou ki na nomu dela ni yavu. Ki na yatu malolo e yanua qo ko kena dra tabu. Ena yasana vakaturaga o Nadroga ko volai kina vua na tamamu. Au vakamuduo vua na turaga na Tui Lawa, meu vosoti niu sa cavucavu. Me lecavi vakacava na cabe ni nomuni matanisiga. Ena vula icukicuki na coke e sa buroro kina ki vuravura mo sa tadu ena ika13 ni siga, ena yabaki 2003, ko i tini vei kemudou na lewe lima. Nomuni vuli me sevuta ena ivatavata vaka primary e Mamanuca, ki na vuli torocake ko laki tomana sara ki Ratu na Vula. Ko teivaka na sore ni kau ra kila na wekamu ena gugumatua, ni ko vakasulumi tu ena vosota kei na yalomalua. Ki na loma ni otela bula vakacakacaka me sa vakacagau. Ena taba ni dinia ko laki lewena se kena dau. Sheraton e tokoriki mo veiqaravi na kena matalau, sobo lei Joeli, o tiva tu na vinaka na nomuni vakarau. Nomu rai e lekaleka na vuna e buawa vei ira na wekamu. E rairai vu ni leqa ni rau sa takali taumada o tamamu kei tinamu. Se rairai na dredre ko sota kaya ni ko buluta tu ga ki lomamu, ni nuiqawaqawa tu na vuvale ena nomu sa laki lili galugalu. Volai Nuqa Levu sa cadra me nadakui na tawase ni yabaki. Ena ika5 ni siga, 2025, sa davo na nomu inaki. Na mosimosi ni vakanananu ena nomu itovo ni veivakamocetaki. Ki ligamu na nomu bula mo yalana ena bati ga ni nomu dau baravi. Sobo ni dui tu na siga kei na kena ca era dau tukutukuna. O cei me kila, o cei me kila li na mosi se na dredre ko a lako curuma. Ni dredre me kunei e matamu, ni ko tovo vakaturaga tu ga ka yalomalua, sobo nomu veitatadra kece ko vusi e sa mai suruta. Sa qai mai bololo wale tu ga ni vakanananu na kemu italanoa se itaba. Ra divadiva tu na wekamu me tamata bula, me toso se yavala. Ni nomu gole se yavala. Ni nomu gole qo e sega sara ga ni dua e bau namaka, ni sa rui mositi iko vakalevu o Waisele ena tagi rarawa. Sobo mai mosita ra veiwekani na nodra na lolosi. Ni ra oba tu au tawa cavuyaca ni ra tagicaki Joeli ena mosi. Ni nomu imatemate sa vaka tale tu me dua na itotogi, na salusalu ga ni vakacegu mo ni taubena isa meu vosoti. Vakarau tini tale na vakayatuyatu ni mosi me sa cava, vakarau tini tale na vakayatuyatu ni mosi me sa cava, cavu na ikelekele. Ni sa suka tale tu na yago ki na kuvu ni soso ena qele ki na qele. Vua na vunibula, vua na vunibula, me nomuni na bula sa yalataki nomu waqa me sa na qai kele. Sobu tu ga na vakacegu ki na vuvale vua na Tamada sa cecere. Au sa vakamoce na waqa qo me sa na vakarau suka. Sa moce Lei Joeli, ko sa na sega ni na qai rogoci tale vakadua. Sa loloma tu yani na nomu yavusa e Lomaiyanuya. Tavuloni na wainimata ni rarawa oqo mai vei S Dakuna. Ia vei kemuni na dau vota tiko mai na siga vinaka edaidai, na nodaru serekali namaki. Ciqomi rawa tale tiko ga na kena yaua, rawa tale ni qai rogoca tale tiko yani ena Facebook page na Viti FM. Vola na nomu serekali.